Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad dari Aruba, NEM 027 dari kelas PGSD 1A. Jadi pada video kali ini saya membuat teknologi sederhana yang saya beri nama mesin kipas angin mesin kalor, atau biasa disebut orang itu kayak Stirling engine, tapi saya beri nama mesin kalor, kipas angin mesin kalor. Jadi pada pembuatan teknologi tepat guna saya ini gagal terus, jadi saya mohon banget kepada kalian untuk renovasi atau perbaikan yang terakhir ini. Jika gagal, mohon banget kepada kalian untuk komen di bawah apa sih kesalahan yang saya buat. Jadi tanpa membuang waktu lama, yuk kita lihat langsung eksperimennya. Oke guys, kayaknya eksperimen kali ini gagal lagi. Saya nggak tahu lagi di mana kesalahannya, jadi mohon banget buat kalian yang nonton komen.
Oke, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa di on like karena tidak berhasil. Jadi ya, wassalam.